Mo rod enn mo, mo kontan touzour rezim enn bidze par kelke mo. E set fwa la, apre la deklarasion siklonn Cascade du minis des Finances a la televizion, plis bann lot deklarasion ki inn fer, mo trouv ki le mo panik rezim bien le bidze, donk, 2009. Bidze panik pou enn minis des Finances panike. Nou kapav bien, bien dir vizavi gouvernman aktielman. La Komision Ekonomik MMM, le MMM, lopozision an zeneral, kapav zordi extrememan dir vizavi gouvernman. Dir parski finalman gouverne se prevwar. E depi 2 an, 2 an nou pe rapel gouvernman, nou pe konsey gouvernman fer atansion, prepar li, parski nou pe rant dan enn kriz mazer. Finn bizin finalman atann 2 an pou ki dan sa ki mo apel enn shameless U-turn, minis Finans finalman vinn avoue ki ena enn kriz ekonomik mazer, e li finalman mem tre lwin, a la televizion, ena 2 semenn, li finn dir, nou dan enn siklonn klas 4. Alor, nou poz nou lakestion, nou dir, be, si siklonn klas 4, kot li ti ete klas 3? Kot li ti ete klas 2, kot li ti ete klas 1, kan Komision Ekonomik MMM ti pe sistematikman rapel gouvernman ki nou pe rant dan enn kriz, e nou ti dir sa lepok la, gouverne se prevwar. Ofet, lafors ninport ki gouvernman, lasekirite pou enn pei, enn gouvernman, se ki gouvernman la bizin kapav gouverne se prevwar. Si gouvernman pa kapav prevwar, me ki va prevwar? Donk, nou dir gouverne se prevwar, e depi 2 an, donk, gouvernman finn sistematikman kasiet latet dan disab. Refiz et laverite, e petet pir ankor, e de fason iresponsab, minis Finans, Premie Minis, parski li bon ki nou presiz li isi. Kan mo fer enn kritik kont minis des Finances, se enn kritik kont le gouvernman de Lalians Sosial. E Premie Minis, fode pa donn sa linpresion la, koumadir, so minis des Finances, li se li, e li Premie Minis, li se li. Non. Le bidze pa kapav vinn dan parlman san ki li pas par kabinet, san ki li aprouv par kabinet, san ki Premie Minis gagn enn kopi an premie lie, plis le prezidan. Donk, ena solidarite gouvernmantal fas o bidze. E kan mo kritik minis Finans, mo pe evidaman hit, viz gouvernman osi.